Keu ulama, keu mantong kah beungèh. Hantom ka eu sapu. Nyang kah bila ulama inoe, kah kapeugah awak bila ulama. Nyan konser nyang ka lheueh teujadi di nanggroe Aceh. Goyang-goyang, joget-joget, peugöt selfie dikeue seumeujid, na peunah kalarang binatang? Kutanyong inoe, nyan inoe, ci jeuet ya. Kiban hana. Na peunah kalarang? Kiban hana talarang. Bèk kapak ma keuh. Toh pajan kalarang? Meusaboh hana, nyang na kajak seubut-seubut nan Abusyik. Meunyoe hana kaseubut nan Abusyik dan keuluwarga Abusyik, hana soe nonton kah hai leumo hai. Beuna malèe. Eh, kah pih bèk kaok ma keunan, kaok ma keunan i Kanada, ka duek kapeugah-peugah keu ulama, kulét bu lé ci ka dipèk bak muka. 90% ureueng teunak kah bak WA, bak komen. Ci kabaca dia. Bah, beuteuna keudeh. Screenshot. Aneuk haram jadah keu kah. Peugah screen video tan. Nak kalon, naik kalon apa jadi lapoh tu nak. Bangga teunak ulama, alah, hai rimueng gulong beuh. Hana malèe gila dua cara gitu. Ulama su bangga, bangga keu lom, malèe lé ulama su bagiku adalah kewajibanku untuk melawan mereka. Para anjing-anjing takfir yang menjual agama Allah dan hadis beserta ayat-ayat Nabi. Hana utak. Ureueng-ureueng laweueng malèe, ubé na ureueng laweueng malèe gara-gara kah. Cukup bangga Abusyik nyoe, cukup bangga dengan Abusyik kah. Hana beutôi. Bangga nyoe, bangga ureueng laweueng. Eh, kubé raya jiwoe ka beuh. Hai, maka jih sampai maté keunan Kanada, na gawah ka jih. Maté keu Kanada, ka jiwoe. Nyang gampông kah kutupat, peue na peureulèe kujok poto-poto di rumoh keuh kiban? Hah? Kayu aju, kayu cok aju, kayu aju, hana masalah. Péng tinggai geuh ideh nyang di Nisam. Maka beusai gampông Abusyik ideh. Padat rumoh ideh ureueng nyang ba ramè ureueng. Padat. Padat ramè laweueng. Laweueng, ureueng masa bodoh nyan gampông, laweueng nyan daerah pesisir, daerah binéh laôt, kolot inan. Ureueng bangai mandum, ureueng rata-rata bangai keu kah. Nyang bèk kapeugah ureueng laweueng bangai. Munawar Liza pacuke cukup jenius ulèe. Adi juru bicara laweueng. Hana paléh keu kah. Abusyik wali negara. Nyang keu japam ma keuh. Ngon keu. Tadi laweueng ngon keu bèk kapam ma, kapeugah keu ngon kah. Keu kukeuneuk calon droe keu wali negara nyoe. Meunyoe keu wali nanggroe, kuman pancong kah. PA kuman pancong. Abu Budi kuman pancong. Ubena haram jadah dan PKI beserta penjual agama Allah hukum pancong mandum. Kiban? Nah, jelas. Kah memang stres ureueng Abusyik. Stres wajar, kutamong lam jentera kah, kucok tiket, boh, 50 ribèe tiket, boh. Kutamong jentera kah, kucok tiket. Calon keu wali negara, keu lewat Meuran asèe. Meunyoe kucalon droe ku gubernur, lewat keu Meuran. Kon dusta kupeugah, penyokong keu meunyoe politik 1000% di sokong. Peukara ulama nyang muphom-muphom, nyang bangai-bangai idiot lagèe-lagèe kah, cit awak bila ureueng dipeuteujuek lé Malik Mahmud. Ya. Buet watèe uroe kocok, buet watèe uroe kocok boh lam kama nyan Kanada. Meuran. Wali negara. Meunyoe lôn kucalon droe gubernur Meuran. Hana padé. Hana padé. Ha, meunyoe keu gubernur. Demi Allah, demi Rasulullah, ubena awak PA dan para pengkhianat PA, PNA sira, PDA kukoh mandum kuman pancong. Abu-abu Mudi kuman pancong. Meunyoe lôn wali negara. Nyang kamat ulôn Meuran. Boh na teuset, dek. Han boh na teuset, cit boh lé nyang manusia-manusia zalim ju Meuran. Bèk katanyong boh keu teuset. Cit boh lé kalon. Boh kalon, boh kalon hana teuset boh nyoe. Payah meukawen lé keu aneuk puléh keuh. Pungo keuh gara-gara hana peurumoh nyoe. Ureueng ka tuha hana meukawen. Ai, cupu lé peugah. Ikah utak keuh hana fungsi. Haba bangai ka peugah haba. Hana fungsi lé utak kah. Mandum, neuk poh mandum. Oh, ka 14 thon ka lakèe poh ureueng pih. Boh cangguek tangga gila. Ang patéh, eh, ku beda. Kem dah ka poh sidroe, cit poh. Hai. Ikei kan. Meunyoe na aneuk buah kah, itijeuet poh kèe kan. Nyang ka kupatéh, ka kupatéh yue kah. 14 thon ka lakèe poh ureueng meusaboh cangguek tangga poh. Limong ôn nyoe sagai. Meunyoe kutem kan, limong ôn nyoe sagai utak kah beureutoh Meuran. 5 juta sagai. Beureutoh utak kah. Nah, eh. Pane nyan hana, hana ka pajoh bu duek, hana ka pajoh bu inan. Hana ka pajoh bu, hana ka pajoh bu. Abusyik inoe. Maka ka kirém péng ureueng poh lôn, i poh lôn hanté. Abusyik, Abusyik sigoe teumajôh inoe, moto ni bèe. Eh, hai pak bangai. Eh, Biraya. Peugah mari ada eh kika. Nama lé? Ilong raya eh. Ilong raya eh, dolar, rikah raya eh, rupiah. Pijit man. Eh, hai pak. Yalah. Raya ék lôn terbukti mandum. Kan poh. Raya ék lôn terbukti. Pun terbukti ék. Mandum hidup Abusyik, hura Abusyik. Tetap setia pada Abusyik. Cika dia. Galak ai lagèe, nyan ka lagèe nonton bu angèn lam Cinta galak ai. Nyan kan bu ai kah dianggap nonton lam Cinta tacok tiket 50 ribèe. Abu Cik tahu urus. Galak ai nonton kah kana meunan keu ceurapem. Kaci lu droe keusiat lam kubang bui. Lôn ganteng lah. Ganteng keupeue. Imran Pasè orangnya ganteng. Imran Pasè gagah dan ganteng orangnya. Ureueng sarok mata lagèe kah angin nyoe peugah ganteng. Peue tarok, peue tarok ma ka keunong kayèe nyang siblah nyoe pane na tarok. Ai cit bak kacu kaméng keunan puhang keunong kayèe, ka peugah treuk Abu Syik, pancuri kaméng di kah. Tan cit keunong kayèe kacu kaméng. Boh yak mana, boh yak mana-mana yak kocok boh-boh juga, kadang lôn kocok ureueng nyang makai beungèh that. Nyan, kocok boh. Nyan nyang na carô. Hai peurumoh geutang teupeu tam, buka peugah nanti dah ureueng agama nyan. Inong, inong keu na gleh paleuk jaroe. Na kuyok kocok boh kèe siap bak inong. Bèk, bèk ka tanyong inong lôn. Bèk ka tanyong inong lôn kocok boh ka. Peukara nyan, nyan ban sosok ureueng bila ulama, ulama. Lagèe nyan, lagèe nyan. Wibawa keu hai bangai. Tinong raya baba. Ai. Wibawa keu kan, ka jaga wibawa. Tinong raya baba jih padub ka bayeue kau bela-bela ka. Jaga wibawa keu bacut bèk ka peugah droe keu gam, hai pa. Ai, ngon babah kèe, ngon babah kèe. Ngon babah kèe raya babah tinong nyan, padub ka bayeue. Cut Putroe, Cut Putroe Candé nyan, padub ka bayeue. Geumpa.